Selamat pagi rekan peternak, khususnya peternak ayam kampung. Di sini saya akan membahas sedikit ramuan atau jamu untuk ayam kampung bagi rekan-rekan peternak yang lagi kesusahan menghadapi pancaroba. Baik, untuk tahun ini memang pancarobanya cukup ekstrim. Panas tinggi, hujan lebat membuat para peternak sungguh kewalahan. Namun di balik pancaroba itu ada sedikit tips yang akan saya berikan untuk membantu rekan-rekan peternak, khususnya peternak ayam kampung, dalam menjaga kesehatan kondisi ayamnya. Media yang saya gunakan yaitu daun pepaya dan gula merah, bawang putih dan kunyit, dan pur petelur sebanyak kurang lebihnya 5 kilo. Baik, untuk ramuan jamu ini nanti akan kita aduk dan saya akan berikan bagaimana pengolahannya dan pemberiannya. Di dalam 3 media bahan ini sudah cukup maksimal untuk jamu perawatan ayam kampung, baik pencegahan maupun pengobatan serta bisa untuk vaksinasi. Sebenarnya untuk bahan-bahan tersebut itu kurang lebihnya ada sekitar 7-8 jenis bahan untuk memang mendapatkan hasil yang benar-benar maksimal. Namun untuk 3 bahan ini sudah cukup, hasilnya bisa memuaskan untuk pencegahan. Di musim hujan ini ayam banyak terserang penyakit-penyakit atau virus-virus yang biasa peternak alami, itu seperti ayam itu ngorok, lemas, dan flu, ngantuk-ngantuk, dan bahkan ada yang fatal sampai ayam itu lumpuh. Nah, kita sebagai peternak untuk menghadapi itu semua, tak lupa pula kita menggunakan bahan-bahan herbal seperti ini. Bahan herbal seperti ini tak kalah perannya penting, tak kalah pentingnya seperti obat-obat kimia yang ada di toko-toko pakan. Bahkan yang pengalaman saya lebih jos kualitasnya dari bahan rempah-rempah. Dan saya selama beternak ayam kampung, saya jarang sekali menggunakan vaksin dari pabrikan. Saya menggunakan vaksin dari rempah-rempah yang saya olah sesuai dengan kebutuhan ayam dan komposisinya. Untuk media bahan yang saya sediakan ini nanti ada yang saya buat di air minumnya dan ada yang saya buat di pakannya. Jadi ini sudah cukup komplit untuk pencegahan atau pengobatan. Kalau untuk pencegahan ini baik dilakukan seminggu 2 kali pemberiannya untuk jamu-jamu seperti ini. Kalau untuk pengobatan bisa diberikan 1 hari 2 kali, 1 kali sampai 2 kali per harinya. Baik, kedepannya saya akan mengulas juga tentang 7 bahan herbal untuk ayam kampung, DOC maupun petelur. Namun itu memerlukan untuk video berikutnya. Baik, langsung saja ke media bahannya. Bahan yang saya gunakan itu yang pertama kunyit, bawang putih, dan gula merah. Di sini untuk takarannya kurang lebih 2,5 ons kurang lebih untuk takaran bahan-bahannya. Baik, untuk pengolahan bahan-bahannya atau rempah-rempahnya nanti saya blender, lalu saya tambahkan setengah gayung air putih biasa. Baik rekan-rekan, bahan yang sudah saya
berikan tadi saya blender dengan setengah gayung air putih, jadinya seperti itu, berwarna seperti itu. Kurang lebihnya itu airnya 1 liter. Lalu saya pisahkan sekitar 4 butir bawang putih, itu nanti saya parut halus, lalu saya berikan ke air minumnya. Baik rekan-rekan, itu tadi bawang putih yang sudah saya parut sebanyak 4 butir. Nanti langsung saya bagi 2 ke tempat air minum itu dengan takaran airnya kurang lebih 1 liter. Baik, seperti ini rekan-rekan cara pemberian bawang putihnya ke botol air minum. Ini kita paruh 1 untuk 1. Karena ini untuk ayam lebih dari 1 ekor, maka kita media pembuatannya seperti ini. Namun kalau untuk ayam 1-5 ekor bisa kita langsung lolokan ke air minum, ke parunya saja. Bisa langsung kita lolokan ke ayam. Baik rekan-rekan, jadi seperti itu ya. Bawang putih yang sudah kita parut, kita campurkan ke air minumnya dan kita beri air kurang lebih 1 liter. Baik, untuk pengolahan lanjutnya kita langsung berikan. Baik, pengolahan seperti ini ya rekan-rekan. Pur yang kurang lebihnya 5 kilo kita tuangkan ke ember dan jamur rempah-rempah yang sudah kita parut. Baik, langsung saja kita buat cara pengolahannya. Jadi pur yang sudah saya timbang kurang lebih 5 kilo, langsung saja kita tuangkan dalam ember. Dan ini rempah-rempah yang sudah kita parut. Kurang lebih airnya 1 liter. Jika nanti kurang bisa ditambah air secukupnya. Langsung saja kita campurkan. Seperti ini jadinya. Baik, langsung saja kita aduk. Baik rekan-rekan, hasilnya seperti ini, dia tidak basah dan tidak terlalu kering, dia hanya lembab. Karena mengingat kembali di musim pancaroba ini, di musim penghujan, musim panas, kalau kita berikan pakan yang terlalu basah itu tambah penyakit ayam tambah lebih parah. Dan kalau kita beri pakan ayam itu terlalu kering dan juga bisa mengakibatkan penyakit itu juga bertambah. Makanya kita kasih pakan yang lembab, tidak kering dan tidak terlalu basah. Dari manfaat rempah-rempah tersebut, kunyit tadi menambah nafsu makan untuk ayam, dan gula merah menambah tenaga untuk ayam, dan gula putihnya dan bawang putihnya itu berfungsi untuk mencegah ayam ngorok, flu, dan penyakit sebagainya. Baik, ini nanti langsung kita berikan ke ayamnya serta minumnya dan daun pepayanya. Baik, inilah kita langsung berikan ke ayamnya. Karena populasi ayam saya itu sekitar 50 ekor, jadi per 1 harinya saya menghabiskan 5 kilo pakan. Dan untuk pagi hari saya menghabiskan sekitar 2,5 kilo pakan.
Baik, langsung saja kita ke proses pemberian pakannya. Itu sudah pada menanti induk-indukan ayam saya. Alhamdulillah sehat-sehat walaupun di musim pancaroba ini. Baik, seperti itu rekan-rekan proses pemberiannya. Langsung lanjut kita ke media pemberian daun katesnya atau daun pepayanya. Baik rekan-rekan, ini daun pepayanya. Langsung saja kita pengaplikasiannya. Daun pepaya ini kita aplikasikan dengan cara digantung. Baik, seperti itu rekan-rekan, daun pepaya yang sudah saya gantung. Lanjut kita ke pengaplikasian pemberian air minumnya. Baik, ini ya rekan-rekan, air minum yang sudah kita kasih irisan bawang putih dan 1 liter air minum. Langsung kita pemberian ke kandangnya. Baik, untuk air minum sudah kita kasihkan langsung ke ayam. Jadi kita ulas kembali ya rekan-rekan, untuk pemberian jamu, cemilan dan air minumnya itu biasa saya puasakan. Terakhir saya kasih makan itu sore kemarin jam 5 sore. Supaya, mengapa saya puasakan? Supaya ayam itu benar-benar lapar dan benar-benar haus. Untuk air minumnya saya kosongkan dari kemarin sore. Inti dari pembuatan video jamu ayam atau pengobatan pencegahan untuk ayam ini, saya buat dengan media ini. Manfaatnya banyak sekali ya rekan-rekan. Untuk ayam-ayam kampung saya alhamdulillah sehat-sehat semua, tidak ada sedikit kendala alhamdulillah. Walaupun ini musim pancaroba, musim aratan, banyak ayam tetangga-tetangga yang mati, tapi alhamdulillah jangan sampai dan tidak adalah ayam saya yang terkena. Ini cukup komplit. Dari pakan saya sudah kasih jamu, di air minum juga sudah saya kasih potongan bawang putih, ini juga untuk jamu ayam plus cemilan untuk ayam yang saya berikan. Jadi ada 3 tahapan untuk pemberian ini. Di pakan dia dapat, di air minum dia dapat, di cemilan dia dapat untuk jamu-jamunya. Jadi alhamdulillah ya, tidak ada yang pucat-pucat ayamnya, semua lahap-lahap makannya. Mungkin sekian video dari saya rekan-rekan. Lebih dan kurangnya saya mohon maaf. Jika ada yang kurang silakan chat ke saya, atau ingin konsultasi lanjut silakan datang ke kandang saya. Jika ada kesalahan kata saya membuat video ini, mohon maaf kurang lebihnya. Jika rekan-rekan belum subscribe channel ini, silakan subscribe channel ini Rapi Farm 28 supaya saya lebih
semangat atau imajinasi saya bertambah untuk membuat video. Baik, sekian, salam ternak, salam sehat.